Gandê şima weş bo temaşekerdoyê erjîyayê. Şima bi yew new bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Ez no bername Diyarbekir ra virazena. Ma semedê kombîyayîşê 35an ê Gruba Xebatê ya Vateyê ameyî Diyarbekir. No bername de endamê Gruba Xebatê ya Vateyê birêz Mehmet Selîm Uzun, Doçent Doktor Nurettin Beltekin, Serdar Bedirxan Îslamoğlu û Nîmetullah Gündüz meymanî min ê. Ma no bername de tenê taybet xebata Gruba Vata ser o vinderê. Ma o xebata kombîyayîşê 25an, 35an ser o zî vinderê. Şima pîyerê xêr amê, sarî çimon ser amê. Ez şima rê zaf zaf spas kena. No germî Diyarbekir de şima wextê xo abirna, şima bî mêmanê no bernameyî. Xeyrî mîyan. Kek Nîmetullah, ma tu ra dest pê bikirî, pîlî ma to yê. Xeyrî mîyan de bê, wace, ez waca çi? Yanî ez zaf nêkewta enê xebatê mi ya. Eno di kombîyayîşî de ez dekewta. Ez wana qay, yanî xebata ke ma kenê zaf zî rind a, meqbul a. Feqet eno Diyarbekir de nê, feqet ez wana qay texmîne, gorî texmînê xwu ma, kek Nîmetullah, bacê ma ser o vindenî, ma nika yew silam bidê, bes o, ma cuwa pey sohbet kenî. Kek Selîm. Tamam. Tamam. Kek Nureddin Selîm, kek Selîm cemidî ez texmîn kena. Nê, nê, ez nêcemidî, ez nêcemidî. Nê. Ez eysena. Belê. Kek Selîm? Sarê çimo ser, teşekkür kenî. Hêvî ken programo ki baş bo. Kek Nureddin? Ez teşekkür ken semedê vengdayîş şima û semedê no îmkanê dasnaşnayîşê grûbe û xebatê grûbe. Ez bawer a ki programekî baş beno. Belê Serdar. Ey zî vana merheba şima rê, heme nîyadoxan rê. Înşallah ma yew bername hol û dekerde virazî înşallah. Belê temaşekerdoyê erjê, ma cuwa ver zî xebata Gruba Vate ser o bername viraştibi. Heta par ma îta Diyarbekir de yew bername viraştibi. La ancî zî ez wazena birêz Mehmet Selîm Uzun bi kilmkî armancê Gruba Xebat ser o û şeklê xebat ser o, metodanê xebat ser o ma agahdar bikiro. Semedê ko kek Selîm, Mehmet Selîm Uzun sere ra ho mîyanê na grup û mîyanê na xebat do. Wexto 1996 de Îsveç de kombîyayîşo verîn bi, kek Selîm mîyan de bi û heta ewro zî ho mîyan de yo. Çend dewrê redaksîyon de wezîfe girot, redaksîyon de kar kerd. Nika zî kek Selîm kombîyayîşan îdare keno. Her kombîyayîşê ma de yew kes kombîyayîşan îdare keno. Nê çend serrano peyînan de kek Selîm nê kombîyayîşan îdare keno. O rid ra hem grup baş zano hem zî metodanê grup ser o eşkeno ma agahdar bikiro. Kerem ke kek Selîm. Nika verind nîno, tu waşt heq bidî mi, ez çara dest pê. Yanî veng rind nîno. Grûbê Vate ser o wazeno tu ra agahdarî. Ha, tu veng nîyameto. Mi va, yanî armancê Gruba Xebata ya Vateyî ser o, çi armanca ameya awankerdiş, çi armanca şima amê pîya het, mi fehm kerde. Nika Gruba Xebat ya Vateyî 1996 de teber de dest pê kerde, Ewropa de. Ama ma eşkenî vacî ki Ewropa merkez Swêd ra dest pê kerde. Kombîyayîşê ma o virîyenê 1996 de bî. Çeşît, çend welatonê Ewropa ra embazî ûmêbî. Maalesef o wext welat ra amyayîş însanon mumkun nêbi. Yanî hêt sîyasî şarton dest nêdêne. Ma zî nişkên bêrê welatî. Verê kombîyayîşî ma çend finî yo bîn dî bi, çend girongê embazêkî kurdî ki, kurdî zazayê ki ma mîyon bîlhesa hereketo sîyasî de ca girot bi, her grûb, partî û rêxistinê kurda ra. Ma va ma zî wazenî semedê zonê xo, lehçeyê xo kirdkî, zazakî rî ma xizmet bike. Eger ma nêke se tarîxî û mesulîyet ma esto. Ma kombîyayîş virîyen de amey pîyeser û ma nomeyê grûb na pa. Armancê grûb a sereke standardîzekerdişê kirdkî yo, zazakî, kirmanckî yo. Ma zonî kirdkî, zazakî tarîxê nuştişî yê zaf derg nîya, ama 160 çend sir kena. Bi grûbê xebata Vateyî ra ziwanê ma kirdkî, zazakî, kirmanckî kot yo prosesa newê, prosesê standardîzasîbîyayîşî. Û uca ra heta nika ma hem quralê nuştişî, gramatîk ser o xeylek xebitîyê, tanî prensîbê bingeyîn ê gramerê zazakî ma tespît kerdî û sey yo kitab ma çap kerdî, rastnuştişî kirmanckî, zazakî. Ma termînolojî ser o xeftîyê, termînolojî de ma standardîzasyon kenî. Ma zonê yo zono ke eger zonê qalkerdişî bi, fek ra ame vacîya, ta ferq zaf î mîyonê mentiqan de. Heta dew ra dew bîle ferq estî. Ey ra hema hema her mintiqa ku kirdî, zazayî ma tede estî, a mintiqa ra grûbê ma mîyon de însanî ziwanî ser o xebat kenî estî. Ey ra yanî bîleşenê grûbê ma dest dano ku yo çeku, yo kelîma wexto ma tespît kenî, her mintiqa de sinî vacîyena, yo awantaj û firsato pîl, ey ra ma standardîzasyonî termînolojî kenî. Û uca ra pê zî ma wazenî ziwanî ma mîyonî miletê ma de gondar bo, yanî canlî bo. Ma wazenî rar nîşan bidî ke neslê ma û neweyêk ma dima bî, binusî û raşta zî grûba xebata Vateyî bîya sey yo mektebî. Mîyonî 26 serran de zaf merdimo eger yo hîkaye, yo şîîr ra dest pê kerdo, îro amê roman nusinî, kitabo nusinî, şîîran edebî rind nusinî, maqalo nusinî, akademîk xebat kenî. Ey ra ma zaf kêfweş ê. Xebatê ma ya 26 serrine netîce do, meywe do, ma nê vênînî û ma bawerî, ma hêvî kinî ki na xebatê ma tarîxê ziwanî ma kirmanckî, zazakî, kirdkî de yo goma esasî ya û tarîx de ginê qeyd bikiro. Ez wina kilm wazena bibernî. Teşekur kena. Belê, spas kena. Mamosta Nuredîn, ti yanî akademîker î, ez zana ti warê perwerdeyî de yanî xebat kerda û nika zî hay fakulteyê perwerdeyî de xebitîyenî sey doçent. Yanî çira standartîzekerdişê yew ziwanê hewce yo? Yanî mehnayê an jî rolê standartîzekerdiş çi yo ziwanan de? Belê, standartîzasyon semedê zaf waran lazim o. Yanî wexta ki ma awnîyenî ziwanî ki bî standart, bi cîya cîya faktorana rasê a merhale. Yew, ma vaj, yew, tabî dema ki yew ziwan standart bi, a şarê ey şarê ke o ziwan qise kên, hemî yobîn ra fam kên. Nika no standartîzasyon yo prosesa newe ya. Yanî newe ya ma vaj badê awanbîyayîşê dewleta netewî yê Ewropa dima na proses dest kerdo pê. Verî cû ma vaj Fransa de, verî awanbîyayîşê dewleta netewî 33 lehçeyê fransizî bî, o sewna ziwan bî, o înan zafê înan yewbînan fam nikerdî. Wexta ki înan yewbînan fam nikerdî, o zafî meselanê xwu bi tercumanan ancax eşkenê safî bikirê. Hem semedê famkerdişê yewbînan, hem semedê îdareyê dewlet, hem semedê bazar, semedê zaf wareyê cuyê heyatê, yew ziwano standart lazim o ki însan beşkî pê bikerê. Tarîxê de no standartbîyayîş bi, sek mi va, bi cîya cîya faktoran amo meydon. Ma vaj, faktoro yewin dînî yo. Wextê ma zêde eger ma hêt tarîxa şu, uca ma vînenê ki dînê pîl, ma vaj sey Îslam, sey Xirîstîyanî, sey Musewî, sey Yahudîtî, sey ziwanan, sey dînê pîlan, bi tesîrê dîn se kerdo, yew ziwano standart viraşto. Yanî yew standart, yew ziwano hakim viraşto. O pîyorê mensubê ey dîn eşkê bi o dîn se bikirî, o ziwan yewbînon de qise bikirî, bigirî, bidî yanî. Ewropa de latînî, latînkî wîna yo, ma vaj, fonksiyon bîyo wîna yo xususîyet. Sey ziwanê îlmî, yanî ê dînî ma vaj erebî wîna bîya, ziwanê suryanîyan wîna bîyo. La het îlmî a, ma vaj latînkî Ewropa de yew ziwan, sey yew ziwano bingehîn, het îlm ra heme Ewropa de bîyo vila. Tabî kilîse cir zaf hetkarî kerda, hema ewro zafî mesela ma vaj metin înin, înan latînkî yê. Semedo ki uca Vatîkan no ziwan şuxulno, o ey bîn zî semedê duayanê xwu heme no ziwan ra îstîfade kerd. Reyna mesela hetê sîyasî ra yew ziwan eşkeno xwu mesela pê faktoro sîyasî yew standartbîyayîş bîyo. Ma vaj farsî wîna wa. Ti, ma vaj Tirkîye ra bir heta ta bin Hind, heta Hindistan uca. Ma vaj farsî yena şuxulnayîş, yena qisekerdiş. Qey? Çunkî na mintiqa de tor vêr hem semedê ki wahar çi ya, semedê wahar hêza sîyasî ya, quweto sîyasî ya, hem zî hetê nuştiş ra farsî zaf ro dest bi nuştiş kerdo. O coka zî sey yew ziwano hakim amo meydun. Bibo bi no şeklan ma metnan farsî, mesela kurd eşkenê biwan, tirk eşkenê biwan, ereb eşkenê biwan, yan zî metnanê erebî ma heme eşkenê biwan. Qey? Semedo ki bî ziwanê standart. Coka ma zî tek şima zanî ma her yew mintiqa de yew ziwan ma qisey kên. Yanî yew ma ziwanê yewbînan ra, fekê yewbînan ra ma zafî ma fam nikerdinî. Qey ma o yewitîya ki bi sîyaset ameya meydun, o yewitîya ki bi dîn ameya meydun, ma kirdan de binê erê virazîya. Ma vaj hetê sunîyan ra, hetê dîn ra, mintiqê ma de wexta ki medresê bî vila, o melay medreseyan ra vejê, o mintiqa ra bî vila, uca ra yew ziwan, ma vaj, yew ziwano binê nê standart, la ma vaj milet bi sayê medresa yewbînan eşnawito, çekuyê yewbînan ra îstîfade kerdî. O ma vaj o famkerdiş bine yo aver şu. Yan zî mesela, reyna mesela terîqat estî, ma di şeyx tasawuf esto, o şeyxê tasawuf estî, ey murid uca de ame pîye, yo bînu eşnawit, ziwanî yo bîn ri bîn nizdî. Alevîyan de ocax estîne, ocax de însan ame pîyeser. Yanî hem ziwanê dîn kerdî yo, hem zî uca tekîlî yo bînun de virazîya, değiş guretiş bîyo. O ziwan bî yo bîn ra binêk bîyo nizdî. La reyna semedo kî yo ziwano nuştekî. Mesela ma kirdan de her kes tasawuf nişino. Yan zî her kes ma vaj melayan ra îstîfade nîkeno. Alevîyan de zî wîna o. O no se keno? No niverdeno kî yo ziwan de yo nizdîbîyayîş o yewtî bîyoro meydon. Mesela heta ez mi Dêrsimij nisinaşnênî, mi nizanê ey ziwan ma qisey kenî ya. Reyna mesela Sîweregij, ya ez Çewlîgij a, o Sîweregij ma zaf raşt yo bînan nênî, ma ziwan yo bînanî nêeşnawenî. Yanî değiş guretiş kêm o. O semedo kî değiş guretiş kêm o, o ma yo bînan ra fam nîkenî, mar çi lazim o? Mar lazim o kî ma ziwanê faalîyeto kî îmkan bido ma kî ma ziwanê yo bîn ra fam bikiri, o ma beşki yo bînon de bidi bigir lazim o. Nika grubê ma no karê siyaset standartîzasyon kena. Kî yanî ziwan binêna bêro yew bînan, tabî no grubî de şima zanî ma verî cû ziwan xwu ma keşf kenî. Yanî yo çekuy ser o, yo mana ser o, Sîweregî se wanî, Gelî se wanî, Çewlîgî se wanî, o Dêrsimî se wanî. Verî cû ma wenan înan keşf kenî, o ma înan bi yo dîsîplîno akademîk ma danî xizmetê şarê xwu. Reyna ma beno kî barcû ma qisey bikiri, ma no çî ra, no ziwano standart ra ma berheman virazenî, însan eşkenî bi no ziwano standart xwu îfade bikirî, xwu bi şeklo nuştekî û bi şeklo fekî xwu îfade bikiro. Ve embazê kî mesela nê xebatanê ma vînenî, hayîdarî, eşkenî heme zazayan de qisey bikirî. Yanî yew Dêrsimijî de eşken qisey bikirî, yew Sîweregijî de eşken qisey bikirî, yew ma vaj Mutkîyijî de eşken qisey bikirî. Semedo kî ziwan zanî, yanî ziwanê xwu nas kenî. O ziwano standart no îmkan dano ma kî ma heme şarê xwu de têkilî ruen û înan de sey yo mîlet. Yanî yo mîlet eger nîşkena yo bînan de qisey bikir, ferdê ay mîlet nîşkena yo bînan de qisey bikir, uca yo kemanîya pîl esta. Çi heyfo kî na kemanî ma de bî, nika bî nizdîyê 30 serra na grup xewtena. Ez vana qey na mesela de yo hawilê ya baş bîya, yo faydeyê baş raso na semedê îzaleyê nê kemonî ya. Belê, zaf zaf spas kena mamosta Nureddîn. Tu baş agahdarî da. Belê, Serdar, ez zana ti sere ra, yanî koma gruba Vate de alaqadarî, wext go ma hema Ewropa de bî, tu welat de bî, o wext ra alaqay tu bî, ma cuwa ver iz pîya yo program viraşt, uca de zî ma ard ziwan. Nika tu o wext ra gruba xebataya Vate de alaqay to esta û tu o wext ra zî hey Diyarbekir de ciwîyenî, tu her wext Diyarbekir de ciwîyayî. Na xebat, tesîrî na xebat, ma Diyarbekir de, şarê mîyan de, roşnvîran mîyan de, nuştoxan mîyan de, dezgeyan mîyan de, yanî sinîn o tecrubeyê tu çi yo, o roja verîn ra heta nika ma çi merhale qeyd kerdo, yanî qat kerdo. Spas. Bismillahirrahmanirrahim. Kerem ke. Rabbî yessir ve la tuessir, Rabbî xeyrî biltem ya Allah. Yanî yo merdim gama ke yo xebat biko, wazeno jê sere bero, muwafeq bo, ya seba en muwafeqey ya gine zanayîşî jî bibo. Taynî gerek îmkanî maddî bibî. Eniz bibî rayna zî ki yo motîvasyon ruhî gine bibo. Yanî ma bi ena xebata xwu, bi en programê xwu zî bi Homay ra ardim wazenî ki ma ena xebati muwafeq bibî. Yanî faydeyê standartîzasyonî çi yo? Mesela ez bi xwu ra vaja, tecrubeyanê xwu ra, şima zî eynî tecrubeyî zaten şima zî estî, şima zî wayîrê eynî tecrube yanî. Sifte ti gama ki yo tekst wanenî, yo metin wanenî, ti wazenî yo teksto kirmanckî, kirdkî biwanî. Gama ki wend, yanî ti ay tekst ra fehm bikerî. Neno, fehmkerdiş muhîm o. Seba fehmkerdiş çi lazim o? Ay çekuyo ki ti wanenî, ginî ti mana yin bizanî. Mana yin bizanî. Seba nay zî çima lazim o? Yanî ya ki yo kes ra persenî, ya zî ki yo ferheng ra, vajname ra oynenî, mana a çekuy musenî, bander benî. O rayna yona çî zî gama tu wend, ti mana gê ti xelet fehm nêkerî. Yanî ti bizanî ki a sentaksî cumle de mana çi ya, nuştox waşto çi bido, çi îzah biko. Seba ay zî yanî çekuyan standartîzasyon lazim o. Ez mesela tecrubeyê xwu ra mi va ez ino nimûne bidim. Verî tabî tekstî zazakî, kirmanckî taynî bî. Merdim aynî girotî wendinî, vanî eceba ino ke ina kelîma çi ya? Ina cumle yena çi mana? Eke yona mintiqa, fekî yona mintiqa nusîyayo, çi lazim keno? Yo ferheng lazim keno, îcab keno. Mesela xebata gruba ma zî mesela zafane bi standartîzasyonê çekuyan ra dest pê kerdo. Ez bi xwu mesela tecrubeyê xwu bidam. Mesela mi yo kitab piyasa de peyda kerd, yewna alfabe, yanî alfabe cîya bî, û yewna mintiqa ra bi. Mi wend, mi yewna ray wend, mi di ray wend, yanî mi ay kelîmeyêk nêzanim bijin xêz kenî. Û ferheng zî çini bi. Ê se kenî ay kitab ra fehmkerdiş kêm manendî. Hetê nuştox ra zî eynî yo. Nuştox zî yo kitab hedirnawo, wazeno ku yo mesaj bido wendoxî, wendox ay mesaj nêeşken bigîro. Mesela Gruba Xebata Vateyî wextêk dest bi ina standartîzasyon ke, yanî xaye çi yo? Von ma çekuyanê muşterekan peyda bikî, ma bidin, neşr bikî, wa pey ina fehmnêkerdiş orte de wedarîyo. Tanî kesî vanê ke mesela xebata şima çi zaf, yanî şima enda hene xebata xwu goynenî, çiyo ke şima kerdo, çiyo, çend heb şima kelîmey standart kerdî. Yanî ferheng şima hedirnenî. Yanî ferheng hedirnayîş awa zaf û çiyo ke muhîm nîyo. Yanî xwu gore belkî winî yo rexne kenî. Yanî rast nîyo yanî. Yanî standartîzasyonê nuştişî, formanê çekuyan zaf muhîm o nuştişekî de. Telafuz zî winî yo. Mesela eke ti yo Çewlîgijî, mesela ez bi xwu, nayê xwu, goreyê bi xwu vano, yo Dersimijî, yo Gimgimijî reyde qisey kenî, ti gine ay kelîme fehm bikerî, bizanî. Eke ti fehm nêkerî, zaten rexne û tewr pîl ma mîyan de vanî, şar vano, yanî ay merdim ku nêwendeyî, von ma bira yewbînan ra fehm nêkenî. Çî ma fehmî ke çî ma yo xeyret nusnenî ki ma ay kelîmeyan muşterekan bimusî. Ferheng hedirnayîş çîyo ku muhîm o, çîyo ku qîmetin o. Yanî ma ina xebat kem nêveynî. Yanî zaten kem zî nêveynî na. Ina xebat ra pey zafî nuştoxî, yanî nuştoxî bî zêde, wendekarî bî zêde û yewbînena fehmkerdiş zêdîya. Yona çîz ez winî vajo, mesela ray ray ki yew kilama kirmanckî înternet ser o goşdarenî. Yanî kilam ti goşdarenî, ti goşdarenî, ti fehm nêkenî. Ti von eceba tekst, ez tekst zî veyna. Ti dekenî YouTube, ti ay tekst peyda kenî, ti tekst wanenî, merdim seba ki standart yo ziwan nêşixulnawo, mesela ma raştnuştiş ra xeberê yi çin a, eke perwerde nêbîyo, eke ena xebata ma çin bînî, ay tekst ez mi fehm nêkenî. Mesela ez bi xwu, yanî nek ez bi xwu, gruba ma hemîn rî û ay wendoxo kî, ay nuştoxo kî ena xebat ra hayîdar î, taqîb kenî, bi xwu kam alfabe rê binusîyo û bi kamco standart rê binusîyo, gama kî wend kî yewbînan ra cîya kenî, kî eşkenî fehm kenî kî vanuse, teksto nuştekî. Ama goşdaritiş reyde mi zaf kilamî kirmanckî goşdaritî, kilamî ke embazî ma yê, şarî ma yê hetî, şarî ma yê Elewîyan ra hedirîyayî. Mi tena goşdariş reyde fehm nêkerdo, mi tekst wendo, mi tekst reyde mi ay kilami fehm kerda, heta wa fehmkerdiş uca bimano, ay merdim bi xwu wextik açarnayo tirkî, mi dîyo ki xelet açarnayo. Ez şinî numune zî bida, eke îcab bikero, belkî jî wendoxî ma, embazî ma, şima zî belkî ma zonî. Yanî standartîzasyon, faydeyê standartîzasyon sifte inî yo. Yanî yew milet ya da yew şar xwu mîyan de heme fekan museno. Yona faydeyê çi? Yew merdimo ku bîyanî ino ziwanê yînê ma daykî, kirmanckî nîyo, kirdkî nîyo, wazeno kirdkî bimuso. Senî ginî bimuso? Mesela ti zî danî musnayîş, ti vonî winî ginî ti biwazî. O zî von tamam, ez hîn bîya, ez bander bîya, ez musaya, şono yew Sîwregijê de qisey keno. Mi vonî ya, ina, yanî yewbîne nişno xwu îfade bikero. Çirî? Gama ke musayo, gore bi yew mintiqa musayo. Ama mesela şima zî belkî serî ser de ameya, ti yew merdim ra vonî mesela, tirkî ma vajî se, bu annen, bu çocuğun annesi kim? Değil mi? Bu çocuğun annesi kim? Dayka no nê tutî kam ya? Ya da diyebilirsin maya nê gedeyî kam ya? Kam a? Ya da kuca ya? Ça di ya? Yanî enî çirî ferheng de, yanî mesela farklı, ma vajî cîya cîya telafuzî estî la. Ti gama ke ferheng çin bo, ti tira nêewnî û tu standart yew ferhenge nênusî, merdim ina cumle nêeşkeno saz biko, vajo. Nêzon mi waştiş xwu şina biyarî ziwan, yanî xebata ma ya ke standartîzasyonî ya da raştnuştişî ziwanî ser bena. Yanî yew xebata ke bêqîmet, ma vajî rehet ya da ma vaj asan nîya, muhîm a. Yew xebata ke muhîm a, eke tan merdimê ena xebat, erja ena xebat bikeminî ya da nîveynî, xelet kenî, yanî xelete ya. Ez eşkeno winî ez vaja. Yanî ina sayeyê ina xebate nuştoxî zêdîyay, wendoxî zêdîyay, yobînan ra ma bi fekanê yobînan ra famkerdişî ma zêdîya û ay ziwanî, ay kesî ke ziwanî yînî dayikî kirmanckî nîyo, kirdkî nîyo, bese kerdo, eşkenê ke in ziwan bimusî, bander bî. Yanî faydeyê tewr pîl, faydeyê tewr hol no yo yanî ina gam de. Belê, zaf zaf spas kena. Serdar, ma kek Nîmetullah Gündüz, kek Nîmetullah Gündüz ma pîyerin ra serran de pîl o, ma pîyerin ra zaf warê tecrube yo, evukat o, 40 serr ra zêdêr o Diyarbekir de avukatê keno, Gel ra yo. Kek Nîmetullah, ti binê erey ameyî mîyanî na xebate. Yanî ti na gruba xebata Vateya sinî alaqa na re, ti sinî amê mîyanî na grub, bi çi motîvasyona amê û ti xebatê na grub sinî vinênî? Verê der, verê ke ez fikrê xo vaca, ez wazena ez yew di qisê îlawê birêz Nurettin Xocayî bika. Şimdi ziwan senî beno standartîzasyon? Senî, yanî standartîzasyon senî virazîyeno? Yanî ma tecrubedê Ewropa rê, Asya rê ewnîyenî, yew ziwan eger bibo ya ziwanê yew dewlete, yanî ya sîyasî bibo, yanî bi sîyasetî reyde ancax bibo standart, ya zî ziwan bibo ziwanê bezirganê, yanî ziwanê tîcaretî ancax standartîzasyon bibo. Eger ki ziwan nêbo sîyasî, yanî nêbo ziwanê dewletêk, mesela Ewropa de ziwan, her ziwan bîyo ziwanê dewlete, ay gore standartîzasyon virazîyawo. Ya bîyo ziwanê tîcaretî standartîzasyon virazîyawo. Şimdi mileta ma, ma kirdî, dewleta ma çin ya. Sîyasî, yanî sîyasî ma nêştî yew çî bikê. Bezirganê de zî ma quwetlî nî ke ma bezirganî ser o, yanî tîcaret ser o ziwanê ma bibo tîcaret. Çunkî çî ma çin yo, yanî burjuwazî ma çin yo, ekonomî ma çin yo. Ay bîn tirkî vanê üretim, üretimê ma çin yo. Ay sebeb ra gorê ma zor, zaf zor. Feqet gruba Vatey enwa yew baro giran giroto mildê xo ke, yanî ma vacê çi, ma vacê Homay cên rê yardim biko. Çunkî zaf yew gure do muhîm o. Yanî bi gora min, gora dîtişê min, veynayîşê min, gruba Vatey altun a. Yanî ma, îmkanê dewleta ma reyde çin î, îmkanê ekonomî zî ma reyde çin î. Ma çend însan, ay însanê ke ena kemasê mîyandê xo de hîs kenê, ma amê têhet, ma ena wa yew, ma wazenê ke wa ziwanê ma standart bo, ma wazenê ke ma yewna ra fehm bikê, ma wazenê ke yew kirdê Dêrsimî yo, yew kirdê Motkî yo, yew kirdê Diyarbekirî yewna ra fehm biko. Wexto ke ame têhet fehm biko, edebîyatê xo ra fehm biko, ziwandê xo ra fehm biko, aybîndê xo ra, yanî niştozdê xo ra, muzîkdê xo ra fehm biko. Ay sebeb ra eno gureko zaf muhîm o. Mesela ez yew numîne bida, tirka wexto ke Cumhuriyet virazîyawo, Türk Dil Kurumu virazîyawo, Mustafa Kemalî vato eno gure senîye wa beno, en rind kam eno zano. Mesela yew ziwanê serrê 1920, 25, enka ez bîyara orte biwana, emîn bê ke şima çîyêkî tira fehm nêkenê. Zafê ci ayobîn o, farisî yo, zafê ci erebî yo. Feqet Mustafa Kemal ra yew tarîf kerdo, vato yew Agop esto, Bulgaristan de Şark Kürsüsü do, vato eno armenî yo, eno pancê şîyê ziwanî zano. Vato ma şêrê enî Agopî bîyarê, eno Agop şêno enî gurî hal biko. Şî Agop ardo, Agop amo, 28 amo Tirkîye. Vato ti çi îmkan wanê ma bidê to. Îmkan day Agopî. Heta Agop soyadîya ci zî Mustafa Kemalî pane, Agop Dîlaçar. Agopî ay însanê ke hezê ma amatorî, ziwan ra zaf tay fehm kenê, ay însana ano têhet, cemrê di roşeno, qisey keno, cemat virazeno, vano şima rê defterî, şima her kes şirê welatê xwu, her kes şirê şehîrdê xwu, şaristandê xwu, şima hema çi nisenê binisê, yalnız ziwanê tirkî binisê biyarê, ma ay gore roşê, yew standartsîyon virazê. Heqîqeten enî şonê Anadolî di geyrenê, heta 65, 66 zî tira vatî tarama defterleri, tirkî vatînî. Enî vila benê Anadolî ro, Anadolî ro her kes memleketê ci de çi senîya wa qisey beno, pêro top kerdî ardî. Ay yew komîsyon ronişto, ay komîsyonî ay gore tirkî sade kerdo, ay tarama defterî bi rojnamandê tirkan de roj bi roj vila bî, roj bi roj bela kerdî, kam senîyewa kura çi qisey keno. En îmkanê ma çinî. Ma yew gurbekî şinik a, feqet barê ma zaf giran o. Eger ki îmkanê ma sîyasî bibînî ya ekonomî yew îmkanê ma bibînî zaf rehet bî. Ay sebeb ra îmkanê ma çin yo. Feqet ez wana qay, yanî ma wanê kerge bin halên rona. Yanî kerge verêk yew ca de hak biko, şona yew hak kena, tira pey hakî dewam kena. Ay hak çinî bo se hak çinî yo. Ez wana qay gruba Vatî bi ser zimanê zazakî, kirdkî, kirmanckî bilanê ronaw. Tira pey henî enî bilanêrî ser û ku zaf hakî bibî, enî bilanêrî ser û ku eno ziwan zaf şêro, çî, zaf ku vila bo, zaf ku bibo standart. Ay sebeb ra ez wana gruba Vatî zaf grub, yew baro muhîm kena, yew guro muhîm kena. Barê ca zî baro giran o. Ma gere enî zî bizanibî. O meqsedê ma zî ma wanê wa standartsîyon bibê, ma yewna ra fehm bikê, ma bişênî bê wexto ke şêrî şî Dersim, ma bişênî bê rehet yewna rey qise bikê, ma wexto ke şî Mutkî, ma bişênî bê yewna rey rehet qisey bikê, şî Siweregi, şî Diyarbekir, ma bişênî bê yew rey qalî bikê, qise bikê. Eno çîyo muhîm o. Yanî vatişê mi eno yo, ez ena wa şêna vaca, sewbî cay persê to esto se vaci, ez hazir a. Belê, spas kena. Ma reyna yenî, to ra eger hewce kerd ma pers kenî, vînayê to genî. Belê, ma zanî gruba xebata ya Vateyî, yanî esas hîrê waran de kar kena. Karê ferhengî, karê raştnuştiş, gramerî û karê termînolojî. Kek Nimetullah zî va, ma pîyer zî zanî, standartîzekerdişî ziwanan an bi yew îqtîdarî sîyasî, bi destê îqtîdaro sîyasî bîyo, îqtîdaro sîyasî qerar giroto, goreyê xwu dezgî awan kerdî û wazîfe do no dezgîyan ke nê dezgî yew ziwano standart awan bikirî. Ancî tayê miletan de zî bi kitabê dînî, kitabê, ma vac pîroz, bi yew ziwano standart ameyî nuştiş, bi yew ziwan ameyî nuştiş. Mesela Încîl Almanya de ra verîn, îşte Luther bi fekî Hanover a nuşta, o bîyo vila, fekî Hanover bîyo ziwano standart. Tay miletanê bînan de zî wina bîyo. Ereban de hêna zaf fekî Quran yanî bîyo standart. Ma de wina yo îmkan çin yo. Kek Selîm, gruba Vate, yanî bi çi metodana kar kena, bi kam pîwanana kar kena, wexto yo çî sey standart qebul kena, yo qal bo, termînolojî bo, an jî yo qaydeyê gramer bo, bi kam, bi senî metodana kar kena û kam pîwanan gena xo çiman vero? Tabî persa kî hera ya. Heta mumkin o ez cewabo ke kilm bidî. Yanî standartîzasyone de zaf welaton de, zaf ceyê dinya de tecrube estî û xebat bîya û yo metodolojî nêya xebat esto. Yanî zaf metodî nê estî. Ve do ma omê tîye het, ma zî gorî şart û merconî welatî xwu, yanî Kurdistanî, cawo ge kirdî ma, zazey ma tede ciwînî û rewşê halî zonî xwu ma da çimo ver, ey gore ma yo metodolojî, yo metod da xwu ver. Ya ma va ma, seg ma zonî, yanî kirdkî, zazakî zî, enî kêm hîrê fikî estî, enî kêmî. Dêrsim û ra heta Gimgim, Palu, Çewlîgî, qismen Diyarbekir û perbîna Soreg û Çunguş û Gerger. Enî kêm nê hîrê fek estî. Standartîzasyonî de tabî nê modelî, nê modelon gore ya ti yo fek esas gînî, ya zî ti nê fekon ra û o muşterek fekon ra yo standartîzasyon virazenî. Ma awnîyê ke ma yanî yo fek esas bigere, goreyê şertî civatî ma, zonî ma, welatî ma musaît nîyo. Ma vajî fekî Dêrsim ya zî Gimgimî, ya zî Palî Çewlîgî, ya zî Sêwreg ê bînî filan. Ey ra ma sere ra yo metod na xwu ver ege, yo model, ma nê heme fekon ra, heme mintiqon ra hem muşterekî yo termînolojî virazî, hem zî rastnuştişî, gramatîkî, yanî quralî nuştişî ma tesbît bikerî. Tabî zor û bi rîsk yo metod o, yo model ana. Heta nika yanî çiqas zoreyê bibo, ma, ez eşkena vajî ki ma serkewtê bî. Yanî bê ku problem ma çinî, zehmetî ma çin ya. Nê ra wet ez wazena vajî ki, yanî ma xwu mîyon de belkî sere de ma zaf hazir nîbî ama mîyonî proses de, prosesê na xebat de, 26 serron de ma yo metodê xebat xwu rê arda werte, a raştê û tebîr ma de zî taxtîr bena, yanî na metode. Metod ra yo heta mumkun o ortax muşterek kelîmo û ruhê kirdkî zazakî ma vejî orte. Ma yo babet tesbît kerdêne. Ma vajî anatomî ser o yo embazî no girotîyen xwu ser, lîsta virêştîyene, embazon bîno ro şawitîyene û çi kelîmeyê termînolojî anatomî de esto, ya zî ekonomî, ya zî perwerde de, verê cû ma ser o xeftînî û her embaz hazir yeno, wexto ma tesbît kinî, enî ra en musaît kom ma tesbît kinî. Eynî şekil de zîraatî û heywancîtîyê ser o zî ma kerdene. Wexto ma yo termînolojî, yo kelîma tesbît kinî, ma zaf giron mîsal da, ma vacî kelîmeyê morcele 26 versiyonî şeklî vatişî estê. Eynî kuek ra, eynî herfon ra morcele, muercele, mîrcele, morcele 26 estê. Vanî ra yo standart gînî. Wexto ma standart gînî, yew qistasî ma orîjînal na kelîma çina o, çiqas deforme bîyan ya. Ey diyînî çiqas mintiqa hera de yena qalîkerdişi. Ey hîrêne vîjnayîş na kelîma de ma çiqasî eşkîn bid qebulkerdiş ê gi ma dima nusînî, qalî kinî. Û çiqasî morfolojî, sentaksî kurdkî de esta. Yewna qistas ma çiqasî nizdîyê lehçeyanê bînan ê kurdkî ya, ma vajî sorankî, kurmanckî, hewramankî û ê bîno. Nê qistas ma estê, inî ra en musaîtî ma vejnenî. Şeş versiyonî kelîmeyê sek vonî bîr îstê, ama Çolîg Palu vonî yo, ama ma standartî yew girot. Ma onîn hem çon bînon biz eynî û nizdî yobîn û orîjînalî kokî zî ew îtale. Û heto bîn ra, seba her mintiqa ra zaf ra tonî ma mîyon de înson îstê temsîl binî. Yanî na muşterekîyê teqabulî vilabîyayîşê ziwanî ma mintiqon gore kena. Û ma heto bîn ra çi versiyonê yew çekû îstê ma qeyd kenî. Na zî muhîm î, yanî sey yew arşîvî, eynî kelîma mintiqon cêyon de zî sinî yena vatiş. Coka di ferheng ma estê. Yew ferhengo standart o, numeyê tirkî, kirmanckî, zazakî, o bînî zî kirmanckî, yanî zazakî û tirkî o qalin o. Her versiyonî estê. Tabî kelîma gî çinî ya, ma vajê, zonê ma tabî zonî civatî, dewicê û kelîmeyê gî zîraat û heywancî eleqedar kinî, ma qet zehmetî non ta ke ma tesbît kirî û vênî. Feqet cuyo, yanî heyato sosyal, modern, teknîk de, tabî kelîmeyê çinî, ma mecbûrî bi ke tanî modern kelîmon rê, înternet ser o, teknolojî ser o, heyat, sosyal heyat, yanî îdarî, ekonomî, perwerde, mecbûr ma gê vêne. Eger kirdkî de, zazakî de esta, ma ey gînî. Eger çin ya, ma ewnînî lehçeyanê bînan ra, kurmanckî ra, sorankî ra, hewramankî ra, ya zî ey dima ma anîn fariskî ra, çimkî ma yo famîlye ra yî, yo aîle ra yî zonê ma. Eger ma de çin ya, ma eyin ra gîn. Ey de zî çin ya bo, zonî xerîbon Ewropî de esta, eger adapte bena ziwanê ma, ma ey ra gînî. Eger pênî de ma yewna çare nêdî, ma xo vero virazinî. Tato wexto ma virazinî ama heta ma ra yena, ma bi mesulîyet kenî no gure. Yanî sinîk tirkon yo wext zon xo kerdên, vatên gök götürür konusal avrat, seba hostesir ma wina nikinî. Mîsalen ma amê ter matematîk ser o ma rê artı û eksî lazim ê. Ma va ma virazi, ma artı ziyedek girot û eksî kêmiyek girot. Zonî ma rê musaît o. Roniştişî, vato binê perwerde bibo, qebulkerdişî mumkun o. Nê qistas ma estî, nê krîterî ma estî. Û sewbîna krîterî ma yê bînî zî estê kî belkî wext ma zaf derg çin yo. Ez wazena no şekil de kilm bibim. Belê, spas kena. Tay rexne yenî tabî koma Vate rê, û tay rexneyî taybetî semedê standartîze kerde zî yenî, tay vanê standartîze kerden ziwan keno feqîr. Yanî tabî no raşt nîyo, nizanî ma standartîze sinî beno. Yanî tay fehm kenî û wina fehm kenî kî Vate semedê her qala yo çekû geno, çekûyanê bînan erzeno. Yanî wa bêro zanayîn ke Vate çekûyanê sînonîm hemûyan geno û çekûyê kî binatê înan de nuştiş de zaf ferqo qic esto, sego ti va sey mercula vîstîre, vatişî mercula esto, binate de yew nîm veng ferq esto, yew veng ferq esto. Înan ra yew weçîneno. Nay zî ma îta mi waşt ez biyarî ziwan. Belê, no, wazena mamosta Nuredîn ra na pers pers bikerî. Sego, yanî ma zanî, gruba Vate, gruba xebatê ya Vateyî, grubêkî çiya sivîl a. Û gruba sivîl ki yew rêxistina xurt ra, yew partî ra, dewlet ra paşt nêgiro, zehmet o. Yanî na xebat wina her tim biramno. Ma heta nika arda, 97 ra heta nika ma arda na xebat, 25 kombîyayîş ma viraştî, 72 kovar, Vate ameyê weşanayîş. Semedê ko na xebat na reya pê zî biramo, yanî îta de mevindiro, çi lazim o bîyero kerden? Şartanê ewro de. Ti hem dormareyê akademîk de, hem dormareyê dezgeyê ke no ware de kar kenî, alaqayê to esta, no de dira mi waşt na pers ra pirs bikirî. Kerem. Belê, spas kena. Tabî, sek kek Mehmet va, na xebat xebata giran a, û heto ewro zî yew kulîyato gelêk muhîm ardo meydan. Coka bi xwu zerê na nizdîyê ma vaj 30 serran de xwu rê yew reyêk dû yanî. No enerjîyê grûbê, sek tu va yew grûba sivîl a, dormalê xwu roşt kerdo û zergûn kerdo. Yanî verê cû ma vaj, heta verê grûbê ma vaj çend nuştê bî. Di hîrê heb, ma vaj, mewlid bî. Sewbîna qet çik çik çinê bi. Yanî derheqê nuştişî kirdkî de, nuşteyê kirdkî bi destan ameyne, bi giştan ameyne umartiş. Ewro yew kullîyato pîl vecî meydan. Û ma fam kenî ki grûb xebatana pîlan kena ki, yew xebata pîl ha kena ki, xebata ercayî, xebata giran ha kena ki, wîna yew netîce ameyo meydon. Coka no sivîlbîyayîş yew xeta zaf muhîm a. Sek şima zanî sîyaset, belê, yanî yew heta paşt dano ci, yew heta zî o çi keno yanî, ser xebat di tadayî virazeno. Coka nê xebatê wînasîn, wînayîn gere xwuser bî, sivîl bî, çunkî nê tenî yew, nê yew grûbê, yew mezhebî yan zî yew partî nîyê, nê şar ê, û gere şar, mîn şar di bi, di yew zimeyîşê, zimeyî bibo. Tenî zimena mîn şar na xebat, a zî eger şar ma alaqa mojna ma, na xebatê ki ma ardî meydan goreyê xebat nuştiş xwu kerd, yanî standartîzasyon, goreyê rast nuştişî ma eger kirdîyê xwu, nuşteyê kirdî nuştî, o wext ma zanê ki ma hê yew çiya, yew rêyo raşt ser o. Biewnin ewro kirdî de her cureyê nuştişî, her tewirê nuştişî ma eşkenî peyda bikir. Ti şîîr vanî, ma şîîr nuşto, o şîîr gelek bi kalîteyin ameyê meydan. Rêna hîkaye di, roman di, maqaleyan di, maqaleyê akademî di gelek çî ameyê meydan. No mojneno ki no xebatê ma mîyanê şarê ma de yew muqabilê ey esto yanî. Muqabilê na xebat esto, o tesîr xwu zî ramneno. Coka semedê vilakerdişî nê berheman, semedê vilakerdişî usulê nuştişî, biney beno ki kêmasîyê ma estî. Ma semedê kêmasîyan gera bixebitî. Şar ma nê xebatê ki ameyê meydan, înan ra beşkî îstîfade bikirî. Yanî kesê ki dormalê xwu de beşkî nê xebatan vila bikerî, yew demo zaf kilmi de, ma vaj na xebat rasena gayeyê xwu. Sek kek Nîmetullah vat, tay wasitayî ra ma, tay îmkanan ra ma mehrûm ê, ma vaj yew, ma vaj sîstemê perwerdeyî ca bidinî ma. Ne tena sey dersa weçînayîşî nîye, weçînayîşî nîye, sey perwerde eger ma beşkenî sîstemî de ca biguretênî, sîstemê perwerdeyî de kar ma zaf asan benî. Feqet çi heyf o ki no îmkan ra, yanî pê yo ders, hefte de pê yew ders, yew di ders na mesela binê giran yena meydan. Reyna unîversîteyan de hol xirab, lîsanso, lîsanso berz û doktora abî, ena yo îmkana zaf muhîm a. Nê îmkan çend zêdî û şar ma nê îmkanan ra îstîfade kerd, xebat rasena armancê xwu. Nika grûbê ma kesê kî wazenî dor duarmalê xwu de xebatan bikerî û xususan nuştiş û wendiş ser o yardim bigirî. Ma her ca de ma paştgirîyê înan kenî. Hem Diyarbekir de, Çewlîg de, mesela bi xwu Anqara de ez çend serr mi kursê kirdkî de. Ha ay zanê, ha ay nizanê. Ay nizanê ma kirdkî da musnayîş, banderkerdiş. Ay kî zanê ma usulê nuştiş û wendiş ma da musnayîş. No proses ewro, yanî îmkanê kî ma destê komeleyê sivîl, eger beşkî biwazî nê xebatan dewam bikirî, ma eşkenî paştgirîyê înan bikirî. Reyna nê xebatê kî ma kerdî medya de, medyaya sosyali de, eger çend ca bigiro, reyna na xebat bena vilan. Sek kek Mehmet va, ma hem termînolojî virazenî, hem çekuyanê cuyê rojane ma virazenî, çekuyanê newe ma virazenî, çekuyê kî bi vîn ma anî, ma reyna nusenî, tespît kenî. Nika eger nê çekuyî ra îstîfade nêbî, nêrî şuxulnayîş, helbet na xebat zî armancê xwu nirasena. Ma nika ma vînenî kî, mesela, tay romanan ra, mesela, yew embaz ez mîsal bidî, nê romanê ey diyin vêca, Îrfan Akdağ. Wexta ke ne mesela Îrfan, ma vaj grup ra nîyo, nizdîyê grup ra nîyo, xwu ey zî Vate guret, yan zî eserî Vateyî guretî. Înan ra îstîfade kerdo, o roman nuştî. Demek ki na xebat, eger merdim tira îstîfade bike, eşkeno pê guran ercayan bikero. Nika problemê ma çi ya? Ma nişkenî vila bikiro. Yan zî ma sê zerrê ma, ma nişkenî vila bikiro. Yanî hend vila nibena. Beno kî kird o grup na mesela de paştgirî yewbînan bikirî, paştê yewbînan bikir, o nê eserî kî vejê meydun, o nê usulê nuştişî, o ziwan û standart vila bikirî. Ez hêvîdar a, ameyo xwu de hîna zaf ma tesîrê grup mîn şarê xwu de, hem akademîya de, hem cuyê de, hem cuyê şexsî de ma înan hîna zêd ma vînenî. Belê, spas kena. Kek Selîm, biratê Vate û dezge û sazîyanê bînan de pîya xebat esta, wina yo nîyet şima, projeyê şima esto, çin yo? Û nayê zî, behsê nayê zî bikiro, ma hêdî hêdî program qednenî, wext ma bide. Ya tabî, tonî dezgê û sazgê kurdan de alaqê ma esta. Yanî hem ma yo bînê de destek yardim donî, hem îz xebatê yew bînî taqîb kenî. Yanî ma û ver ma vajê Kurmancûn yo grubê yin esta, Enstîtuyê Kurdî Parîsî. Ma tecrubeyê yin ra, xebatê yin ra zî ma îstîfade kenî, yinî se kerdo, metodê yinî. Bê înêne dezgê kurdanê ke welat de estî, eyn de ma vajê alaqê ma esto zaf ra taynî. Feqet ez eşken vacî ki gruba xebate ya Vate, yanî heta nika yo destek, yo cara cidî yo destek, yo yardim nigiroto. Keyên avon bo, çend dezgê kulturî ê kurdan îstî, çend giron bî alî ma ardim kerdo. Qet nêbo, ma vajî, kombîyayîşê ma sponsorî kerda. Wazenî ma yardim bikirî. Feqet problemo ke mîyonî dezgê û sazgê kurdûn ê kulturî de, ê zonî de, ê demokratîkî de esto, eynî problem seba ma zî esto. Û ma bênatê ê zaravayê kurdî de zî esto, kurmanckî de. Yanî muşterek yo dezgê sazgê ma çin yo. En kemasîya en pîl eya, yanî hem kurmanckî hem zazakî. Ma şî Başûrê Kurdistanî, ma waşti tanî cêyan de eleqa rûnî û çî bikirî. O zemîn ma nîdî. Wezîrê Rewşenbîrî Kulturî Felaketîn Kakayî, Homa rehm bi xo cir bikiro, wî zî Hewreman o Kakayî bi. Yê ma dawet kerdî, ma fehm kerd. Ama uca ra pê zaf ma yo çî ma çin yo. Ama ez, ma hêvî kinî yo, ez bi xo bawer a ke hêdî hêdî dezgê kurdan nêzdîkî yewbîn bibî. Feqet rol, mîsyonî Gruba Xebata Vate bê munaqeşe omo qebulkerdişî. Unîversîteyan ra bigere heta sazgê, dezgê kurdo ê bînî zî, eger yo problem, yo mesela ya zî yo çî kirdkî, zazakî ser o lazim bo, Gruba Xebat ya Vateyî sey referans vênenî. No, yanî, mojneno ra ke grubê ma mîyanê komîyelê ma de, dezgê û sazgê kurdan de yo rûmetî esto, yo statuyê esto, yo cêyê esto. Ma hêvî kin yardim, destekî hîna zaf bibo. Şarî xo ra zî eynî çî ma pawînî. Dewlemendon xo ra, karmendon xo ra, senetkaron xo ra, şarê xo yê normal ra, kom ra madî destek eşken bikir, eşken no war de bikir. Kam ey nikeno wa kovara ma esta, kovara Vate wa vela bikir. Ey nêbo wa warê na xebat vicû. Manevî destek bîle xo ser o yo motîvasyon dono merdimî. Û in motîvasyon heta ma anke dî nika ra wet zî ma şarê xo ra, însanê xo ra wazenî. Teşekkür ken. Spas kena, kek Serdar, wulay mi waşt ez çîna tu ra pers ama wext nimend. Ma yo saet kerde. O rid ra wazenî qala xo ya peyîn vaj, ma hêdî hêdî bername qedînenî. Belê. Veng akerî, veng. Veng, veng çin o. Tamam. Standartîzasyonê ke ma kenî, xebata ma kenî, ma enê bizanî ke fekan orte ra nêwedarenî. Fek zaten muhafaza beno her kes. Heta seba ke ma her mintiqa ra kelîman gênî, ay fekî ke mintiqa mintiqa xwu mîyan de yo standartîze virazînî, hem ê xwu ra weş fehm kenî, hem ay fekî bînî yewbînan ra weş fehm kenî. Yanî o da xelet fehm nêbîyo û nêbo, yanî zaten o tera, yanî fekî orte ra zaten nêwedarênî. Standartîzasyon tena seba fehmkerdişî yo. Seba ke meyweyî inî xebatî bêrî çînayîş, tabî perwerde lazim o. Hewa ke Ustad Bediüzzaman vano, wendiş, wendiş, wendiş. Tabî inî pêşnîyazî benî, gama ke pêşnîyazî bî, gerekî merdim inî biwano, yo perwerde bibo, yo eğitim bibo, ma inî vajî. En eğitim rey ra merdim ino zazakî ra mesela bi komple fehm keno. Ya yona çî esto standartîzasyon de, mesela ma vajî yo millet, mesela Fransız ya da Almanî, tede lehçe bi lehçe estî, lehçe yewbînan ra fehmkerdiş de zehmetê ancenî. Mesela ê ma zî, mesela lehçeyê ma esto, lehçeyê ma estî. Her lehçe xwu mîyan de standart bena. Mesela ma vajî kirdkî xwu mîyan de, kirdasî xwu mîyan de, soranî, loranî xwu mîyan de standartîze benî, yewbînan ra fehm kenî. Sebebê kek Selîm va, yanî standartîzasyon de gama ki tan millet ki wayîrê dewletî yî, hukm reyde vato ku falan lehçe gene her kes bimuso, perwerde dîyo, a lehçe bîya standart, a lehçe bîn zeîf mendî, qels mendî. Yan zî yew lehçe ya fekî tede estî, vato falan fekî falan bajarî wa standart bû, ay fekî ay bajar standart bîyo, gêrîyayo. La ma de ma se kenî, ma de awa yew zorbîyayîş zaten çin o, îmkan çin o, zaten a yew metod zî xelet o. Mesela ma vajî, ti vajî ez aynî lehçeyanê bînan orte ra wedarena, yew lehçe verdena. Gama ke ma va lehçe, yanî kirdasî zî yew lehçe yo, ma ziwanê xo ra, ma ê xo ra nêvan lehçe. Kirdasî zî yew lehçe yo, soranî zî yew lehçe yo. Bi no qayde, yanî ay lehçe zî muhafeze bî, xo mîyan standartîze bî, merdim eşkeno bi no hawa, yanî sobîna lehçeyan zî bimuso, bi asanî, bi rehetî bimuso. Çimkî çirî yo, enka mesela fransizî ya da almanî vonê ay lehçeyê ma yî ki ma resmî nêkerdo, ziwan resmî nêkerdo, wa orte ra nêwedarîyê, wa vîn nêbî, şar danî musnayîş yanî. Ez teşekur keno, bimanê xeyr û weşî de. Zaf zaf spas kena. Kek Nîmetullah, vengê mi yeno te to? Vengê to yeno mi. Ti zî eşkenî, wazenî qala xo ya peyîn vajî, ma ame peynî bernameyî. Ez spas kena şima hemîn rê û ez wazena, ez o ke mi wa bar giran o, ez wazena ke mileta ma paştî bido ma, eno bar sivik bo. Ay vîşirê nêşte çî waca. Zaf zaf spas kena, kek Nuredîn. Belê, ez yew çî vajî, ma semedo ki şar ma xwu rehet biresno ma, ma yew web online, ma yew keyepelê înternet ma viraşte, vate.com.tr. Uca ra heme ma tay xebatê xwu ma akerdî semedê îstîfade înan. Ferheng esta û uca ferhengê ma ra sewbîna xebatê ma yê bîn ma hêdî hêdî bar kenî, eşkenî uca ra îstîfade bikirê. Reyna uca têkilî zî esta. Derheqê çi mesela de eger yew havilê ma înan rê bena, eşkenî xwu birasnê ma û ma înan rê semedê xizmetkerdişê înan ma hazir ê. Belê, semedê kovara Vate ya aktuel ya newe, belê, sinî milet xwu resnena ci, sinî belê, belê, uca, xususan uca ra eşkenî xwu birasnî kovar jî. Reyna her bajar de embazê ma estî, kitabxanen de rûnenî. O, reyna sîstemê abonetîyê ma esta, eşkenî xwu uca ra zî kovar temîn bikerî. Xwu birasnî ma, o nê xebatan ra îstîfade bikerî. Ez zî to rê û Çarper Medya rê zaf spas kena, semedo ki şima no îmkan dayo ma. Spas, mamosta Nuredîn. Kek Selîm. Çiko ez vajî, mi va zaf teşekur kena, embazo rê zî, Çarpel Medya rê zî, ez wazena nê program no şekil de hîna zêdî, hîna hîra bî, û sewbîna rîyanê newe merdim vêno û hîna merdim na xebat hera kiro. Teşekur kena. Erê, temaşekerdoxê erjayî, ma reyna amê peynî bernameyê xo, bernameyê Bêro Vate. Ez jî şima pîyerin rê spas kena, semedê ku şima ço bî mêmanê no bernameyî. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn, şandê şima bimano weş.